Yog no Hmoob Theej Huav, tag nrho peb yog no Hmoob Theej Huav nkaus na. Peb tuaj zog puag tim Mus Caw, hnub no peb mus dej tsim. Tib co mus ua zog tib co nyob rau nqos ces ruam ruam. Nyob tim tsev mas tib co ntse ntsuav, tuaj txog tim no tib co nyob rau ruam ruam. Tib co Hmoob mus lab nkaus, cov Hmoob mus caw txag. Ib tsoom tsis zam kev kiag, ib tsoom tsis zam kev kiag. Kuv niag ntawd kuv nrauj kiag. Npog pob tw, nws coob nkag nplos pob tw os, os. Yuav mus txoj kev taug no puag nrad. Txog nram teb mam li muaj ib qho xov xwm zoo nyob nram teb na. Txog nrad mas zoo ntag. Raws tas ib hnub 40 txhiab, cov coj ob leeg cov them phone ib hmos nkaus na.